Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Se kên, hol? Hol, ti se kenî? Payîz ome, Dicle varena ke von qay asmîye qul bîyo. Nimaj ra ha varena. Hendik varena, uca debîyo ke eşkên asno bikî uca. Tu va asnaw, çina ome mi vîr. Imnon ez şîyo asnaw mi kerd. Kîştî de şar zaf bi, mi va ez şîyo toy cay xorî, ora de asnaw biko. Mi va ay çina? Ez hona onîyay bin, masey kutîk ehend xişn o. Çina? Masey kutîkî? E, mi masey kutîk dî. Masey kutîkî? To seke? E ramayo, aw zerre di yûz pey mi ra yeno. Ez onîyay pey remnayîş enî şey ra bixelesîyo. E warişt aw ser de vaz do. Raşta ti aw ser vaz day? E, ez onîyay pey vazdayîş ey ra nîş bixelesîyo. Mi xo eşt cor. Sereyê ser de ronişto. Ti masey kutîk ser ronişt. Mi yew nijik da pirnika yey ro. Xudêke binaw. Ma şî xore, mi dest hewa mi yewna dayn piro, mi çina dî? Keynay aw. To xorî di keynay aw dî, ay por ya derg, rind. E, mi keynay aw dî. Mi ra va yey vara de masey kutîk, nika to kişen. Mi ra va mi ber cor, ti qariş meb, mi ez yey vara don. To bin aw di qal kerd. Subhanallah. E, mi ki yay dî, se bi se mi bin aw di qal kerd. To ber cor yo nêber cor? Mi ber cor, lingay mi erd guna, mi zona eyn xelesîyayo. Keynay aw rindî bî, de vaje la. Keynay aw in wa toy Türkan, toy Hülya, toy Fatma, in wa heme hîrin biyar têhet, yew cenî tira viraze, rindayay in wa bî. De vindir, ez ma rê yew çay bino ser.